Dhansiri ahavar along longle alam ke nonpu anta jur un-e pleng un-e asonsi thekponlong. Lasonsi kedamtang Therepon niphai 18 arni SGB Vophong Timung akesam keparlo Mohon Lekthe arong arat pen SGB Khoyasing Hanse aphan lamthe karbok aphuthak puthot lamklar kachipiponthu. Kedamtang penang an aningkan ahut Assam survey ateng pen langdamsi SGB Khoyasing Hanse akesam keparlo Mensing Rongpi lapen Sing Terang arong along SGB Vophong Timung akesam keparlo Mohon Lekthe arong arat atum longle keparlo pondetji aphan kabor-i. Bonta la rongni ke SGB Khoyasing Hanse akesam pinak, lasi lapuson kechokche. Athe methang akesam thakrep tangdet aphi ke methang methang akesam chedorep nangpo pusi SGB Khoyasing Hanse pen ningje. Lapen Rakesh Lekthe kedamtang apor ahut amethang alongle setame non kikhibom EM Prodip Diphusa aphansi chejordetlo. Lasi lapuson longle alam pen sai chotiki arat atum aphan pasung aret nangnelo pusi ningjeponthu. Non aman nangtum tangka chehang-oi, kopine chehang, lahai chehang lamut pu abangke netum tangka maha ke-en alam abang le longle philang ladak alang nang adokhor along bang alongle bang alongle nangpanpi lap along abangke neke tangka maha alam le nangchipudun kali, netum ke area alongle la-an ke nangpetri pen hako ateng pen ahoi adui abang chedover apot laso ateng pen le nang ta nanglongle do pulo tangte nangtum ta chedokhor non pen ladak arat atum la ne keparlo arong arat atum la non longle alam ke kepho arong arat atum aphan ta pasung sepin pen longle philang ke hako ateng pen pachoklem pachodam long anang. Laso abangsi neli ke kechiningri, lasi ingsamjin pen chingvai tangka maha ke-en akoi nangkipi abangke neke longle aphelang tangka maha lahai pen akoi nangpi abang lake lam chobelo lake. Lason son alam arbok tangte alang ta pini akesung dopo pu lasonsi nangpamatha seta neli ke anat ta neli ke-en longledet. Muthe alang longle phelang la rong asor la kaprek kaprek arong atum aphan alongle aphelang kithi along kopine ingsamjin pen lason keklemri pu laso kechingvai kapangsamdunji aphansi neli ke bor-idun chot. Kedamtang apor ahut neliphan lamthe nangkarbokpon Prodip Hanse komane along tangka kecho-ensi longle nangpipo pu alamthesi neliphan nang-arboklo. Bonta ahok alamthe abangke pini arni anta neli lapuson majok along pen tame tangka cho-en-e. Lapen neliphan nangkarbokponthu labangso along kopine rat atum akesung pho nangkok pulote adai che-en nangji pu nangkipu abangke alanglitumsi matha nangpo. Athe nelitum ke majok alongle ta thidamde. Lapen methang adim methangsi charaikomlo. Lapen nelitum SGB Vophong Timung aphan thangnat ta kipuji alam ave. Kipu meme alam abangke lekthe asorsi aphong aphong rat aphan kepasung asaisi keklem pusi Prodip Hanse pen ningje. Lasi kedamtang ahut alangtum nangkarbokpon alam je Prodip Hanse komane along pen tangka maha cho-ensi longle nangpipo, phelang nangpipo pu alam abang alangtum pulo sitame pini arni anta ne madu along ta tangka poisa enpon longle. Jongsi komane ke-enpon long abang do pulote alanglitum vang tame neli along. Lapen alangtum kisuman alam nang-arboklo je jongsi ladak mo pini akechokche akesung keboi dokok pini kachebong chechok dokok pulote alangli adai che-en-e pu. Alam abangke nelitum bang alongle le thidam kali. Nelitum kopi akam lo adai che-enpo. Athema nelitum bang alongle thidam longle, lapen nelitum alongle si chidothip, lapen nelitum bang akesam kapdamde, lapen alangtum kesam nangkap pu nelitum Vophong aphan itum echet ta pudam thai ave. Athe Vophong Timung aphan nelitum akeheno ithe ta pupe. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.